l'horizon chimérique. Je suis né dans un port et depuis mon enfance, j'ai vu passer par là des pays bien divers. Attentif à la brise et toujours en partance, mon cœur n'a jamais pris le chemin de la mer. Je connais tous les noms des agrès et des mâts, la nostalgie et les jurons des capitaines, le tonnage et le fret des vaisseaux qui reviennent, le sort des vaisseaux qui ne reviendront pas. Je présume le temps qu'il fera dès l'aurore, la vitesse du vent et l'orage certain, car mon âme est un peu celle des sémaphores, des balises, leurs sœurs, et des phares éteints. Les ports ont un parfum dangereux pour les âmes, et si mon cœur est faible et là devant l'effort, s'il préfère dormir dans le lointain Zorro, mon Dieu, vous le vouliez, je suis né dans un port. Par l'appel, souriant de sa clair étendue, et les feux agités de ses miroirs dansants, la mer, magicienne éblouissante et nue, éveille aux grands espoirs les cœurs adolescents. Pour tenter de la fuir, leur effort est stérile. Les moins aventureux deviennent ses amants, mais dès lors, un regret éternel les exile, car l'on ne guérit point de ses embrassements. Fut-elle la première, en ouvrant sa ceinture d'écume, qui m'offrit son amour dangereux, dont mon âme a gardé pour toujours la brûlure, et dont j'ai conservé le reflet dans mes yeux. Quel caprice insensé de tes désirs nomades. Mon cœur, ou tout mon cœur qui devrait être là, t'as fait encore ouvrir la voile au vent des rades, où ton plus fol amour n'a guère appareillé. Tu sais bien qu'au lointain des mers aventureuses, il n'est point de pays qui vaille ton essor, que l'horizon morne où la vague se creuse, t'as d'autres pèlerins que les oiseaux du nord. Tu ne trouverais plus à la fin de ta course l'île vierge à laquelle aspirent tes ennuis. Des pirates en ont empoisonné les sources, incendié les bois et dévoré les fruits. Voyageurs, voyageurs, abandonne aux orages ceux qui n'ont pas connu l'amertume des eaux. Sache borner ton rêve à suivre du rivage l'éphémère sillon que tracent les vaisseaux. Le ciel incandescent d'un million d'étoiles palpite sur mon front d'enfant extasié. Le feu glacé des nuits s'infuse dans mes moelles et je me sens grandir comme un divin brasier. Le parfum de juillet brûle dans le silence d'une trop vaste et trop puissante volupté. Vers l'azur ébloui, comme un oiseau s'élance en des battements fous, mon cœur ivre d'été. Comme mes portes présent, que la terre soit ronde et que l'homme y demeure à jamais sans espoir. Oui, j'ai compris pourquoi l'on a créé le monde. C'était pour mon plaisir exubérant d'un soir. Vaisseau, nous vous aurons aimé en pure perte.
Le dernier de vous tous est parti sur la mer. Le couchant porta tant de voiles ouvertes que ce port et mon cœur sont à jamais déserts. La mer vous a rendu à votre destinée, au-delà du rivage où s'arrêtent nos pas. Nous pouvions garder vos âmes enchaînées. Il vous faut des lointains que je ne connais pas. Je suis de ceux dont les désirs sont sur la terre. Le souffle qui vous grise emplit mon cœur d'effroi. Mais votre appel, au fond des soirs, me désespère. Car j'ai de grandes peurs inassouvies en moi. Vaisseau des ports, steamer à l'ancre, j'ai compris. Les cris plaintifs de vos sirènes dans les rades. Sur votre proue et dans mes yeux, il est écrit que l'ennui restera notre vieux camarade. Vous le porterez loin sous de plus beaux soleils et vous le bercerez de l'équateur au pôle. Il sera près de moi, toujours. Dès mon réveil, je sentirai peser sa main sur mon épaule. Si à votre bord, éternel passager, il se réfléchira sur les mers transparentes, dans le déroulement d'une fumée errante, parmi les pavillons et les oiseaux légers. L'ennui, seul confident de nos âmes parentes. L'océan siffle à travers les portes. Il secoue au jardin les arbres effeuillés. La voix qui vient des mers lointaines est plus forte que le bruit de mon cœur qui s'attarde à veiller. Au souffle large dont s'emplissent les voilures, souffle humide d'embrun et brûlant de salure, au souffle qui grandit et recourbe les flots et chasse la fumée au loin des paquebots. Tu disperses aussi mes secrètes pensées. Il détourne mon cœur de ses douleurs passées. L'imaginaire mâle que je croyais en moi n'ose plus se vouer auprès de ce vent froid qui creuse dans la mer et tourmente les bois. Toi qui te connais mal et que les autres n'aiment, en de vains ornements qui ne sont pas toi-même, afin que ta beauté natale ne se fane, mon âme, par toi comme une courtisane. Lorsque reviendra l'ombre et que tu seras nu, seul devant la nuit qui t'aura reconnu, et loin de la cité dont la rumeur t'offense, tu te retrouveras pareil à ton enfance, mon âme. Sœur des soirs, amante du silence. Oh la pluie, oh le vent. Les vieilles années. Dernier baiser furtif d'une saison qui meurt. Et premier feu de bois au fond des cheminées. L'hiver est installé, sans sursis, dans mon cœur. Voilà de retour, mes pâles bien-aimées. Air de solitude et de morne labeur. Fidèle aux lueurs des lampes allumées, parmi le calme oubli de l'humaine rumeur. Un instant, je pensais que la plus fière joie était de m'enfuir comme un aigle s'éploie au lointain rouge encore des soleils révolus. Et j'enviais le sort des oiseaux de passage.
mais mon âme s'apaise et redevient plus sage, songeant que votre amour ne me quittera plus. Mon désir a suivi la route des steamers qui laborent les flots d'une proue obstinée dans leur hâte d'atteindre l'horizon des mers où ne persiste d'eux qu'une vaine fumée. Longtemps il s'attarda, compagnon des voiliers, indolents et déchus, qu'un souffle d'aventure ranime par instant faisant osciller le fragile appareil de leur haute mâture. Mais la nuit vient trop vite et ne me laisse plus. Pour consoler encore mon âme, je m'élasse que les cris de dispute et les chants éperdus des marins enivrés dans les auberges basses. Dionne, Sélénée, lune de beau métal, qui reflète vers nous par ta face déserte, dans l'immortel ennui du calme sidéral, le regret d'un soleil dont nous pleurons la perte. Ô lune, t'en veux de ta limpidité, injurieuse au trouble vain des pauvres âmes, et mon cœur, toujours là et toujours agité, aspire vers la paix de ta nocturne flamme. Novembre pluvieux, triste au bord des fleuves, qui ne reflète plus le mirage mouvant, des nuages au ciel, des arbres dans le vent, ni l'aveuglant soleil dont nos âmes sont veuves. Faut-il que notre exil sous vos froides clartés ne conserve d'espoir que le peu que nous laisse, le cri des trains de nuit qui sifflent leur détresse, quand les rêves sont morts dans les grandes cités. La mer est infinie, mes rêves sont fous. La mer chante au soleil en battant les falaises, et mes rêves légers ne se sentent plus d'aise de danser sur la mer comme des oiseaux sous. Le vaste mouvement des vagues les emporte, la brise les agite et les roule en ses plis. Jouant dans le sillage, ils feront une escorte au vaisseau que mon cœur dans leur fuite a suivi. Ivre d'air et de sel brûlé par l'écume, de la mer qui console et qui lave des pleurs, ils connaîtront le large et sa bonne amertume. Les goélands perdus les prendront pour des leurs. Je me suis embarqué sur un vaisseau qui danse, et roule bord sur bord et tangue et se balance. Mes pieds ont oublié la terre et ses chemins. Les vagues souples m'ont appris d'autres cadences, plus belles que le rythme là des chants humains. À vivre parmi vous, hélas, avais-je une âme? Mes frères, j'ai souffert sur tous vos continents. Je ne veux que la mer, je ne veux que le vent. Pour me bercer comme un enfant au cru des lames. Hors du port qui n'est plus qu'une image effacée,
Les larmes du départ ne brûlent plus mes yeux. Je ne me souviens pas de mes derniers adieux. Oh, ma peine, ma peine. Où vous ai-je laissé? Voilà, je suis parti plus loin que les Antilles, vers des pays nouveaux, lumineux et subtils. Je n'emporte avec moi, pour toute pacotille, que mon cœur. Mais les sauvages, en voudront-ils ?